Ba maluk sira-ne'e kanál YouTube Live Streaming daudaun ne'e, parte mate isin husi saudozu Kódigu Dudu to'o ona iha Ministériu Kombatente Libertasaun Nasionál, no mós iha ne'e sira prepara omenajen ikus ba saudozu, foin fila hikas ba iha sira-nia fatin. Entaun, ne'e mak ita akompaña nafatin iha ami-nia live stream. Di'ak, para respeitu, ami konvida segundu vise-primeiru-ministru. Di'ak, ba kolega jornalista sira, ha'u favór ita-boot sira fotográfiku, ita-boot sira. Iha oin, ita espasu kulturál, ita-boot sira loke to'o. Ba estrutura Konsellu dos Kombatentes da Libertasaun Nasionál, ho Ministériu Asuntu Kombatente ba Libertasaun Nasionál, ho estrutura kuadru rezisténsia sira, ita-boot sira bele kona-ba fatin iha oin, atu nune'e ita bele akompaña ita-nia saudozu komandante Ernesto Fernandes Dudu, tama mai iha sala Konsellu dos Kombatentes da Libertasaun Nasionál. Ho respeitu ami konvida segundu vise-primeiru-ministru, Ministru Asuntu Sosiál, Ministru, señór Exelénsia Sekretáriu Estadu, Vossa Exelénsia Sekretáriu Protesaun Sivíl, por favór. Di'ak, ba Exelénsias Na'i-Nulun sira hotu ne'ebé mak ohin akompaña saudozu husi Hospital Nasionál Guido Valadares, ba to'o iha Kuartél Jenerál FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, depois ba presta omenajen iha sede Partidu Demokrátiku, depois mai iha Conselho dos Combatentes da Libertação Nacional, husu ita hotu hakmatek ho silénsiu, atu nune'e ita bele hahú ita-nia serimónia presta omenajen ikus ba ita-nia saudozu kolaboradór Rejiaun 4, Komandante Ernesto Fernandes Dudu. Tanba ne'e, tuirmai, ho respeitu tomak ha'u husu ita hotu hakmatek. Ho respeitu ha'u konvida Komisáriu Nazi atu bele dirije hela ita orasaun, depois ita la'o ho sekuénsia sira tuirmai. Mai ita hotu hakmatek, hasa'e ita-nia orasaun ba Amu Maromak. Ba maluk sira ne'ebé fiar iha relijiaun seluk, reza tuir ita-boot sira-nia fiar. Ba sira ne'ebé hanesan ha'u, mai ita hahú ho sinál salvasaun nian. Hodi Padre, Filho, Espíritu Santu nia naran. Na'i, Aman Santu, laran-luak no Aman Doben-na'in. Aman Santu, ami agradese ba Ita-Boot, ba haraik kona-ba ami, bele soro malu iha fatin ida-ne'e. Maibé ho laran triste, ami hanesan ba Ita-Boot. Husu ba Ita-Boot haraik an, atu haraik perdaun ba Ita-Boot. Ernesto Dudu. Ne'ebé Ita-Boot bolu ona, nu'udar ema pit-laek ne'e halo ona sala, hasoru Ita-Boot, hasoru maluk sira. Perdua nia sala tomak, no haraik ba nia hodi fatin rohan-laek Ita-Boot nia dedu lalehan. Haraik an mós husu ba Ita-Boot, atu haraik isin-di'ak ba faluk oan-kiak sira, ba família tomak, no ami hotu. Atu bele hetan isin-di'ak, no kontinua nia obra iha rai doben ida-ne'e. Ami rona tomak hasa'e ba Ita-Boot, Na'i Jesus Kristu nia naran, hamutuk ho Espíritu Santu. Glória ba Padre, ba Filho, ba Espíritu Santu. Kredu. Ha'u fiar iha Maromak Padre, bele halo hotu-hotu, halo lalehan-rai. Ha'u fiar iha Jesus Kristu, Padre eternu, Aman mesak ita Na'i. Nia moris ho Maria Virjen, Espíritu Santu, nia terus ho Pónsiu Pilatus. Ema mate iha krús, mate, ema ko'in, tun ba lelu, loron tolu moris fali. Sa'e ba lalehan tuir Padre eternu, sorin-klaran. Loron desa-tolu fali, halo justisa ba di'ak ba ema. Ha'u fiar iha Espíritu Santu, Santa Igreja Katólika, Santu Sacramentu. Ha'u fiar iha Jesus Kristu, haraik ba ami sala, ema hotu sei moris fali, ema di'ak ba lalehan, ema eterna fatin. Fala, Senhor, eterno descanso. Descansa em paz. Dá-lhe, Senhor, eterno descanso. Descansa em paz. Dá-lhe, Senhor, eterno descanso. Descansa em paz. Dá-lhe, Senhor, eterno descanso. Descansa em paz. Na'i Maromak haraik ba nia eterna fatin. Ha'u-nia deskansa ho paz. Mater Dolorosa, hodi Pai, Padre, Filho, Espíritu Santu. Di'ak, tuirmai, ho respeitu ami konvida Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu dos Veteranos, Señór César dos Santos da Silva Meira, atu prezide ita ba minutu ida hakmatek. Di'ak, mai ita hotu hakmatek, hodi hasa'e um minuto de silêncio ba ita-nia erói sira, ita-nia erói boot, Ernesto Fernandes Dudu, ne'ebé husik ona ita, husik ona ida-ne'e. No mós erói de Mártires da Pátria sira ne'ebé fó sira-nia isin no raan hodi kontinua. konkista independénsia ida-ne'e. Ita-nia eróis no mártires da pátria sira, ne'ebé ita sura hahú husi saudozu Nicolau Júlio Lobato, to'o kosu-kuan sira ne'ebé funu hakotu sira-nia moris tutuir dala, nasaun ida independente, livre no demokrátiku. Mai ita harohan ba Aman Maromak atu haraik fatin moris rohan laek sira, atu sira deskansa ho pás. Honra e glória aos heróis e mártires da pátria. Um minuto de silêncio. Remata no obrigadu. Di'ak, tuirmai, sei dewan ruma husi Prezidente da Administrasaun do Conselho dos Combatentes da Libertação Nacional, Señór Vidal de Jesus Ria Kleman, hanesan mós Sekretáriu Rejiaun 4. Ha'u lori veteranu Timor-Leste tomak, hodi fó sentidu de kondolénsia ba família enlutada sira. Ita hotu lakon ita-nia veteranu di'ak ida. Saudozu Dudu, iha 98, kuandu ami, ha'u komandante Ula, ha'u ba iha Rejiaun 4, halo Konferénsia Rejionál de Atividades iha Fatubesi. I hodi tau nia ba kolaboradór da Rejiaun 4. Ne'e últimu kargu ne'ebé nia asume iha momentu ne'e. Ita hanoin barak, ita lakon ema di'ak ida. Saudozu ne'e nia komportamentu, nia hahalok, dala ruma ita sira ne'e mós la to'o karik. Nia nunka siak, nia halibur ema hotu. Halo gerrilla iha Rejiaun 4, liuliu iha Ermera ne'ebá. Iha 92, Maun Boot Xanana bá iha ne'ebá, Maun Boot Xanana entrega hela nia R15 ne'e ba nia. I hamutuk iha ne'ebá, komandante Decker sira, sira lubuk ida ba iha ne'ebá. I hotu-hotu rona nia. Nia dehan tun, tun, nia dehan sa'e, sa'e. Maibé nia siak la iha. Nia ne'e, ko'alia ne'e maun arrembe. Ne'ebé ita lakon ita-nia saudozu di'ak ida. Atu dehan de'it katak, saida mak nia halo iha funu laran, sei la lakon iha ita-nia memória. Liuliu ba família sira. I ami kuandu bá iha ne'ebá, ba ha'u, komandante Ula no na'in hira bá iha ne'ebá, ami la metin ba nia. Nia katuas, nia ko'alia mós, gerrilleiru sira mós rona, i povu mós fiar nia. Maibé la buat ida, ita sira ne'ebé moris iha rai-leten ne'e, dalan mak ida de'it. Liuliu ba veteranu sira, mesak katuas hotu ona. Ne'e mak baibain ha'u dehan. Ita sira ne'e dala ruma tinan 10 mós la to'o ona karik. I saudozu loos nia mesak. Iha konsellu ne'e, lakleur ida hosi Lospalos, lakleur ida hosi Viqueque, lakleur ida hosi Suai. La mate la bá. Mas maka ne'e, ita sees la di'ak. Maromak mak determina, dehan katak loron ne'e ita bá, ita tenke bá. Ne'ebé, ha'u hanoin, saudozu nia oan ho nia señora karik iha ne'e, mak iha ne'e, i ne'e ita saida mak nia halo ba rai ida-ne'e, ita hotu la haluha, ita lakon ita-nia gerrilleiru di'ak ida. Ne'ebé, ha'u-nia hanoin, ha'u ko'alia kau ba iha ne'e de'it, i mak ne'e de'it, obrigadu. Di'ak, muito obrigado ba intervensaun ne'ebé mak hato'o husi Prezidente da Administração do Conselho dos Combatentes da Libertação Nacional. Tanba ne'e, tuirmai, ita sei entrega mós ai-funan ho kontribuisaun husi Conselho dos Combatentes da Libertação Nacional nian. Tanba ne'e, ho respeitu, ha'u konvida Exelénsia Prezidente da Administração do Conselho dos Combatentes da Libertação Nacional, señór Riak Rela, ho segundu Vise-Prezidente da Administração do Conselho dos Combatentes da Libertação Nacional, ho respeitu mós ha'u konvida faluk oan kiak sira, ha'u favór, ita-boot sira mós bele hakat mai iha ne'e, atu bele simu hela kontribuisaun no ai-funan ne'ebé mak sei oferese husi Conselho dos Combatentes da Libertação Nacional. Ai-funan sira seluk, halo favór, sira mak ita-boot sira direta, hodi bá tau sira-nia kareta. Tanba ne'e tuirmai, sei presta omenajen ikus ba saudozu. Tanba ne'e, ho respeitu tomak, ho respeitu atu bele ita-boot sira iha fineira oin ne'e. Itu online, halo respeitu mós ha'u konvida Prezidente da Comissão do Conselho dos Combatentes da Libertação Nacional, segundu vise, ho estrutura tomak Conselho dos Combatentes da Libertação Nacional nian, ho Ministériu ba Asuntu Kombatente ba Libertasaun Nasionál. Ita-boot sira bele forma tuir de'it Prezidente. Di'ak, bele forma tuir malu de'it. Ba komisáriu sira. Reprezentante rejiaun sira. Ba Prezidente Conselho dos Combatentes da Libertação Nacional husi munisípiu sira, iha ne'e espesialmente Prezidente CMC Munisípiu Likisá, señór Railos. Ba estrutura kargus diresoens xefia sira husi Ministériu ba Asuntu Kombatente ba Libertasaun Nasionál, ba xefe gabinete. Koordenadór Fundu Investimentu. Koordenadór Fundu Investimentu, ho jerente sira hotu. Ba asesór sira. Karus kolega funsionáriu sira. Halo favór ita-boot sira bele fó mão kedan. Di'ak, ba kolega funsionáriu sira, koru sira. Kolega funsionáriu sira ne'ebé mak sei iha liur ne'e, halo favór ita-boot sira forma. Atu bele presta omenajen ikus ba ita-nia kolaboradór Rejiaun 4, saudozu Ernesto Fernandes Dudu. Ó Na'i Jesus, ho Ita belun, Ita sei la'o sei tetun lian Maromak nian. Sira klamar no ksolok tebes, sira Maromak fuan. Di'ak, tuirmai ita sei translada saudozu nia isin-mate husi Konsellu dos Kombatentes da Libertação Nacional, ba ita saudozu nia rezidénsia. Kolega sira hotu, ne'ebé mak atu akompaña saudozu nia isin-mate husi Comoro, sasán ne'e atu ba Dili, por favór, ita-boot sira bele prepara ita-boot sira-nia an, prepara mós ita-boot sira-nia transporte, atu bele akompaña saudozu husi Dili ba Dili.